Moby Dick by Herman Melville, Chapter 31. Moby Dick por Herman Melville, Capítulo 31. In Chapter 31, Ishmael reflects on the concept of cetology, the study of whales. En el capítulo 31, Ishmael reflexiona sobre el concepto de cetología. He discusses the various classifications and characteristics of whales, emphasizing their diversity. Él discute las diversas clasificaciones y características de las ballenas, enfatizando su diversidad. Ishmael finds fascination in the intricacies of these creatures, each one unique in its own right. Ishmael encuentra fascinación en las complejidades de estas criaturas, cada una única a su manera. He recalls the vastness of the ocean, a realm where these majestic beings thrive. Recuerda la vastedad del océano, un reino donde estos majestuosos seres prosperan. Through his observations, he begins to understand the whale as more than just a creature to be hunted. A través de sus observaciones, comienza a entender a la ballena como algo más que una criatura a ser cazada. He acknowledges the historical significance of whales in human culture and industry. Reconoce la importancia histórica de las ballenas en la cultura y la industria humanas. In his musings, he contemplates the philosophical implications of humanity's relationship with nature. En sus reflexiones, contempla las implicaciones filosóficas de la relación de la humanidad con la naturaleza. Ishmael's thoughts reveal a deep respect for these beings, intertwining admiration and curiosity. Los pensamientos de Ishmael revelan un profundo respeto por estos seres, entrelazando admiración y curiosidad. He writes about the whale's ability to inspire awe, a symbol of the power of nature. Escribe sobre la capacidad de la ballena para inspirar asombro, un símbolo del poder de la naturaleza. As he delves deeper, he muses on the philosophical and moral dimensions of whaling. A medida que profundiza, medita sobre las dimensiones filosóficas y morales de la caza de ballenas. Ishmael's narrative unfolds with a blend of scientific observation and poetic reflection. La narrativa de Ishmael se desarrolla con una mezcla de observación científica y reflexión poética. He touches on the stark contrast between man's greed and nature's grandeur. Toca los contrastes marcados entre la avaricia del hombre y la grandeza de la naturaleza. Throughout the chapter, Ishmael's tone shifts between wonder and melancholy. A lo largo del capítulo, el tono de Ishmael cambia entre asombro y melancolía. He reflects on the mortality of whales and the existential threats they face from mankind. Reflexiona sobre la mortalidad de las ballenas y las amenazas existenciales que enfrentan a manos de la humanidad. Ishmael expresses a yearning for a world where humans and whales can coexist harmoniously. Ishmael expresa un anhelo por un mundo donde humanos y ballenas puedan coexistir armoniosamente. His contemplations serve as a bridge between the rational and the emotional aspects of nature. Sus contemplaciones sirven como un puente entre los aspectos racionales y emocionales de la naturaleza. He challenges the reader to consider the ethics of whaling and its impact on the ocean ecosystem. Desafía al lector a considerar la ética de la caza de ballenas y su impacto en el ecosistema oceánico. As the chapter concludes, Ishmael's insights linger, inviting deeper reflection on humanity's role. Al concluir el capítulo, las ideas de Ishmael perduran, invitando a una reflexión más profunda sobre el papel de la humanidad. He leaves the reader with questions about stewardship and respect for the creatures of the sea. Deja al lector con preguntas sobre el cuidado y el respeto por las criaturas del mar. In essence, Chapter 31 is a meditation on the significance of whales in the natural world. En esencia, el capítulo 31 es una meditación sobre la importancia de las ballenas en el mundo natural. Ishmael's voice resonates with a timeless wisdom, urging respect for all living beings. La voz de Ishmael resuena con una sabiduría atemporal, instando al respeto por todos los seres vivos. This chapter invites readers to reflect on their relationship with the natural world. Este capítulo invita a los lectores a reflexionar sobre su relación con el mundo natural. Ultimately, Ishmael's contemplations shape the reader's understanding of humanity's place in nature. En última instancia, las contemplaciones de Ishmael moldean la comprensión del lector sobre el lugar de la humanidad en la naturaleza.
The chapter stands as a profound commentary on life, death, and our responsibility toward other beings. El capítulo se erige como un profundo comentario sobre la vida, la muerte y nuestra responsabilidad hacia otros seres. Moby Dick, by Herman Melville. Chapter 32. Moby Dick por Herman Melville, capítulo 32. In this chapter, the narrative shifts to a reflection on the nature of whaling. En este capítulo, la narrativa se desplaza a una reflexión sobre la naturaleza de la caza de ballenas. I, Ishmael, contemplate the intricate balance between the hunters and the hunted. Yo, Ismael, contemplo el intrincado equilibrio entre los cazadores y los cazados. The chapter delves into the spiritual significance of the whale hunt. El capítulo profundiza en el significado espiritual de la caza de ballenas. A sense of reverence accompanies the act of hunting these great creatures. Un sentido de reverencia acompaña el acto de cazar a estas grandes criaturas. I reflect on the camaraderie shared among the crew during these arduous voyages. Reflexiono sobre la camaradería compartida entre la tripulación durante estos arduos viajes. The toll of the ocean weighs heavily on our souls as we pursue our quarry. El peso del océano recae pesadamente en nuestras almas, mientras perseguimos nuestra presa. Each whale presents not merely a target, but a symbol of the sublime. Cada ballena no solo presenta un blanco, sino un símbolo de lo sublime. I speak of the whale as a creature of great majesty and mystery. Hablo de la ballena como una criatura de gran majestad y misterio. The chase invokes a primal instinct within the hearts of men. La caza evoca un instinto primario dentro de los corazones de los hombres. As I ponder these things, the line between hunter and hunted begins to blur. Mientras medito sobre estas cosas, la línea entre cazador y cazado comienza a desdibujarse. The whales, with their immense power, evoke both fear and awe. Las ballenas, con su inmenso poder, evocar tanto miedo como asombro. I recall tales of monstrous leviathans that haunt the dreams of sailors. Recuerdo historias de monstruosos leviatanes que atormentan los sueños de los marineros. These stories serve to amplify the allure of the hunt, drawing men into danger. Estas historias sirven para amplificar el atractivo de la caza, atrayendo a los hombres al peligro. I cannot help but feel a connection to the very creatures we seek to conquer. No puedo evitar sentir una conexión con las mismas criaturas que buscamos conquistar. As I engage in this reflection, the ocean becomes a character in its own right. Mientras me involucro en esta reflexión, el océano se convierte en un personaje por derecho propio. The vastness of the sea mirrors the depths of our own human emotions. La inmensidad del mar refleja las profundidades de nuestras propias emociones humanas. Each wave carries with it the stories of countless sailors who have come before. Cada ola lleva consigo las historias de innumerables marineros que han venido antes. In this dance between man and nature, a profound truth emerges. En esta danza entre el hombre y la naturaleza, surge una verdad profunda. The chase is not simply about conquest, but about understanding our place in the universe. La caza no se trata simplemente de conquista, sino de entender nuestro lugar en el universo. Thus, I come to view the whale not merely as a beast, but as a reflection of myself. Así, llego a ver a la ballena no solo como una bestia, sino como un reflejo de mí mismo. In this chapter, the heart of whaling is explored with a philosophical lens. En este capítulo, el corazón de la caza de ballenas se explora con una lente filosófica. It challenges the reader to consider the ethics of such pursuits. Desafía al lector a considerar la ética de tales búsquedas. I leave this contemplation with a deeper appreciation for the whales we chase. Dejo esta contemplación con una apreciación más profunda por las ballenas que perseguimos. For in their pursuit, we might just find the essence of our own humanity. Porque en su persecución podríamos encontrar la esencia de nuestra propia humanidad. Moby Dick by Herman Melville, Chapter 33. Moby Dick por Herman Melville, Capítulo 33. In this chapter, I delve into the nature of the whaling industry
and its perils. En este capítulo, profundizo en la naturaleza de la industria ballenera y sus peligros. The focus shifts to the small boats launched from the ship, each a vessel of fate. El enfoque se desplaza a los botes pequeños lanzados desde el barco, cada uno un barco del destino. I speak of the crew's excitement and trepidation as they prepare for the hunt. Hablo de la emoción y la trepidación de la tripulación mientras se preparan para la caza. The sea becomes a character, unpredictable and wild, reflecting our own fears. El mar se convierte en un personaje, impredecible y salvaje, reflejando nuestros propios miedos. I detail the tension aboard as the men set their sights on the horizon. Detallo la tensión a bordo mientras los hombres fijan sus miradas en el horizonte. With each launch, hope intertwines with the danger that lies ahead. Con cada lanzamiento, la esperanza se entrelaza con el peligro que acecha adelante. The chapter reveals the bond forged between men in the face of adversity. El capítulo revela el vínculo forjado entre los hombres ante la adversidad. I explore the intimate camaraderie that arises amidst the challenges of the sea. Exploro la camaradería íntima que surge en medio de los desafíos del mar. Every wave brings both promise and peril, as we sail toward the unknown. Cada ola trae tanto promesas como peligros, mientras navegamos hacia lo desconocido. The whalers' hearts race, filled with a mixture of excitement and dread. Los corazones de los balleneros laten, llenos de una mezcla de emoción y temor. I recount the ritual of preparation, each man knowing the stakes involved. Recuerdo el ritual de preparación, cada hombre sabiendo las apuestas involucradas. The act of lowering the boats signifies a leap into the abyss of the ocean. El acto de bajar los botes significa un salto al abismo del océano. In these small crafts, the essence of man's struggle against nature is encapsulated. En estas pequeñas embarcaciones se encapsula la esencia de la lucha del hombre contra la naturaleza. The interplay of fear and courage defines our experience as whalers. La interacción del miedo y el coraje define nuestra experiencia como balleneros. As the boats hit the water, a sense of inevitability hangs in the air. Cuando los botes tocan el agua, un sentido de inevitabilidad flota en el aire. I describe the thrill of the chase, an intoxicating blend of adrenaline and purpose. Describo el entusiasmo de la caza, una mezcla embriagadora de adrenalina y propósito. Each whaler is a hero, facing the immense power of the whale with resolve. Cada ballenero es un héroe, enfrentándose al inmenso poder de la ballena con determinación. The chapter culminates in a meditation on the nature of bravery and folly. El capítulo culmina en una meditación sobre la naturaleza del valor y la locura. I ponder the thin line that separates wisdom from recklessness in our pursuits. Reflexiono sobre la delgada línea que separa la sabiduría de la imprudencia en nuestras búsquedas. In these moments we confront not just the whales, but our own mortality. En estos momentos, confrontamos no solo a las ballenas, sino nuestra propia mortalidad. The sea calls us, and we answer, driven by an insatiable thirst for adventure. El mar nos llama, y respondemos, impulsados por una sed insaciable de aventura. In the face of the great unknown, we find our purpose and our fears intertwined. Frente a lo desconocido encontramos nuestro propósito y nuestros miedos entrelazados. Thus the chapter serves as a reflection on the whaler's eternal struggle. Así, el capítulo sirve como una reflexión sobre la lucha eterna de los balleneros. In our quest for the mighty whale, we seek both conquest and understanding. En nuestra búsqueda de la poderosa ballena, buscamos tanto la conquista como la comprensión. Moby Dick by Herman Melville, Chapter 34. Moby Dick, por Herman Melville, capítulo 34. In this chapter, Ishmael reflects on the fate of the whaling ship Pequod. En este capítulo, Ishmael reflexiona sobre el destino del ballenero Pequod. He contemplates the numerous dangers faced by whalers on the open sea. Él contempla los numerosos peligros que enfrentan los balleneros en alta mar. The chapter begins with a stark reminder of the unforgiving nature of the ocean.
El capítulo comienza con un recordatorio contundente de la naturaleza implacable del océano. Ishmael's observations are imbued with a sense of foreboding and existential dread. Las observaciones de Ishmael están impregnadas de un sentido de presagio y temor existencial. He recalls the camaraderie among sailors, which tempers the relentless hardships they endure. Recuerda la camaradería entre los marineros, que tempera las duras dificultades que soportan. Ishmael also reflects on Captain Ahab's growing obsession with the white whale. Ishmael también reflexiona sobre la creciente obsesión del capitán Ahab con la ballena blanca. Ahab's singular focus blinds him to the dangers that lie ahead. El enfoque singular de Ahab lo ciega ante los peligros que se avecinan. The narrative conveys a tension between man's ambition and nature's wrath. La narrativa transmite una tensión entre la ambición del hombre y la ira de la naturaleza. Ishmael muses on the philosophical implications of chasing a creature so elusive. Ishmael medita sobre las implicaciones filosóficas de perseguir una criatura tan esquiva. The chapter also highlights the diversity of experiences among the crew members. El capítulo también destaca la diversidad de experiencias entre los miembros de la tripulación. Each man's story adds depth to the collective journey of the Pequod. La historia de cada hombre añade profundidad al viaje colectivo del Pequod. Ishmael's narrative becomes a vessel for exploring human ambition and folly. La narrativa de Ishmael se convierte en un vehículo para explorar la ambición y la locura humanas. As he observes the sea, he feels a connection to both its beauty and its terror. Mientras observa el mar, siente una conexión tanto con su belleza como con su terror. Ahab's relentless pursuit is both admirable and tragic, reflecting the duality of man. La búsqueda implacable de Ahab es tanto admirable como trágica, reflejando la dualidad del hombre. Ishmael's thoughts culminate in a meditation on the nature of fate and free will. Los pensamientos de Ishmael culminan en una meditación sobre la naturaleza del destino y el libre albedrío. He questions whether humans can truly control their destinies in the face of such power. Se pregunta si los humanos pueden realmente controlar sus destinos ante tal poder. The chapter ends with a haunting reminder of the deep, unpredictable sea. El capítulo termina con un recordatorio inquietante del profundo e impredecible mar. In the depths of the ocean, Ishmael feels both awe and fear. En las profundidades del océano, Ishmael siente tanto asombro como miedo. He acknowledges the futility of trying to conquer nature's vastness. Reconoce la futilidad de tratar de conquistar la inmensidad de la naturaleza. Ishmael concludes with a resolve to embrace the uncertainties of life at sea. Ishmael concluye con la resolución de abrazar las incertidumbres de la vida en el mar. The ocean becomes a symbol of life's unpredictable journey. El océano se convierte en un símbolo del viaje impredecible de la vida. As the Pequod sails forward, Ishmael's reflections linger in the air. Mientras el Pequod navega hacia adelante, las reflexiones de Ishmael permanecen en el aire. There is a sense of impending doom as the journey continues. Hay una sensación de fatalidad inminente a medida que continúa el viaje. Ishmael's insights reveal the profound complexities of the human experience. Las ideas de Ishmael revelan las profundas complejidades de la experiencia humana. Moby Dick, by Herman Melville. Chapter 35. Moby Dick, por Herman Melville. Capítulo 35. In this chapter, Ishmael explores the fascinating world of cetology, the study of whales. En este capítulo, Ishmael explora el fascinante mundo de la cetología, el estudio de las ballenas. He presents a detailed account of various whale species, their characteristics and behaviors. Presenta un relato detallado de varias especies de ballenas, sus características y comportamientos. Ishmael reflects on the significance of whales in human culture and industry. Ishmael reflexiona sobre la importancia de las ballenas en la cultura y la industria humana. The chapter opens with a vivid description of the sperm whale, known for its massive size. El capítulo comienza con una vívida descripción de la ballena esperma, conocida por su enorme tamaño. Ishmael details its unique physical features,
including its large head and powerful tail. Ishmael detalla sus características físicas únicas, incluyendo su gran cabeza y potente cola. He contrasts the sperm whale with other species, emphasizing its distinctiveness. Contrasta la ballena esperma con otras especies, enfatizando su singularidad. As he discusses the habits of these creatures, Ishmael reveals their complexity and intelligence. Mientras discute los hábitos de estas criaturas, Ishmael revela su complejidad e inteligencia. The narrative also touches on the historical whaling practices and their impact on whale populations. La narrativa también toca las prácticas históricas de caza de ballenas y su impacto en las poblaciones de ballenas. Ishmael expresses a sense of wonder at the sheer size and majesty of these marine giant giants. Ishmael expresa un sentido de asombro ante el enorme tamaño y la majestuosidad de estos gigantes marinos. He reflects on how society views these creatures, often reducing them to mere commodities. Reflexiona sobre cómo la sociedad ve a estas criaturas, a menudo reduciéndolas a simples mercancías. The chapter serves as both an informative treatise and a philosophical meditation on nature. El capítulo sirve tanto como un tratado informativo como una meditación filosófica sobre la naturaleza. Ishmael's insights encourage readers to appreciate the intricacies of the natural world. Las ideas de Ishmael animan a los lectores a apreciar las complejidades del mundo natural. He invokes a sense of responsibility towards the preservation of whale species. Invoca un sentido de responsabilidad hacia la preservación de las especies de ballenas. The chapter culminates in a passionate plea for a deeper understanding of these creatures. El capítulo culmina en un apasionado llamado a una comprensión más profunda de estas criaturas. Ishmael argues that humanity's fate is intertwined with that of the whales. Ishmael argumenta que el destino de la humanidad está entrelazado con el de las ballenas. He calls for a shift in perspective, urging society to respect and protect marine life. Hace un llamado a un cambio de perspectiva, instando a la sociedad a respetar y proteger la vida marina. Ishmael concludes by highlighting the importance of education in cetology. Ishmael concluye resaltando la importancia de la educación en cetología. The chapter stands as a testament to the wonder and mystery of the ocean's inhabitants. El capítulo se erige como un testimonio de la maravilla y el misterio de los habitantes del océano. Ishmael's love for the sea and its creatures permeates every line of his narrative. El amor de Ishmael por el mar y sus criaturas permea cada línea de su narrativa. He urges future generations to seek harmony with nature rather than dominance. Instiga a las futuras generaciones a buscar la armonía con la naturaleza en lugar de la dominación. The beauty of whales, both as creatures and symbols, resonates throughout the chapter. La belleza de las ballenas, tanto como criaturas como símbolos, resuena a lo largo del capítulo. Ishmael's reflections compel the reader to ponder their own relationship with the natural world. Las reflexiones de Ishmael obligan al lector a meditar sobre su propia relación con el mundo natural. The chapter ultimately invites a deeper appreciation of the majestic life that exists beneath the waves. El capítulo, en última instancia, invita a una apreciación más profunda de la majestuosa vida que existe bajo las olas. In this way, Ishmael's narrative serves as a bridge between humanity and the mysteries of the sea. De esta manera, la narrativa de Ishmael sirve como un puente entre la humanidad y los misterios del mar. Moby Dick by Herman Melville, Chapter 36. Moby Dick por Herman Melville, Capítulo 36. In this chapter, Ishmael reflects upon the nature of whaling and its profound implications for mankind. En este capítulo, Ishmael reflexiona sobre la naturaleza de la caza de ballenas y sus profundas implicaciones para la humanidad. He muses on the philosophical questions that arise from the hunt, pondering life and death in the ocean's depths. Medita sobre las cuestiones filosóficas que surgen de la caza, reflexionando sobre la vida y la muerte en las profundidades del océano. Ishmael contemplates the varying fates of the whales and men who pursue them, caught in an eternal struggle. Ishmael contempla los destinos variados de las ballenas y los hombres que las persiguen, atrapados en una lucha eterna.
He draws a parallel between the majesty of the whale and the insignificance of man against the vast sea. Establece un paralelismo entre la majestuosidad de la ballena y la insignificancia del hombre frente al vasto mar. The chapter delves into the emotional landscape of a whaler's life, fraught with danger and despair. El capítulo profundiza en el paisaje emocional de la vida de un ballenero, lleno de peligros y desesperación. Ishmael shares anecdotes about his fellow sailors, revealing their dreams and fears amidst the perilous seas. Ismael comparte anécdotas sobre sus compañeros marineros, revelando sus sueños y miedos en medio de los mares peligrosos. He muses on the haunting beauty of the ocean, which captivates the heart even as it terrifies the soul. Reflexiona sobre la belleza inquietante del océano, que cautiva el corazón incluso mientras aterra el alma. The narrative captures the essence of the whaling experience, both exhilarating and horrifying. La narrativa captura la esencia de la experiencia ballenera, tanto emocionante como aterradora. Ishmael's thoughts evoke a sense of melancholy as he grapples with the futility of human endeavor. Los pensamientos de Ismael evocan una sensación de melancolía mientras lidia con la futilidad del esfuerzo humano. He reflects on the whaler's camaraderie, forged through shared trials, and the pursuit of a common goal. Reflexiona sobre la camaradería entre los balleneros, forjada a través de pruebas compartidas y la búsqueda de un objetivo común. The chapter poignantly illustrates the duality of man's quest for dominance over nature. El capítulo ilustra con precisión la dualidad de la búsqueda del hombre por dominar la naturaleza. Ishmael's narrative intertwines philosophy with personal experience, creating a rich tapestry of thought. La narrativa de Ismael entrelaza la filosofía con la experiencia personal, creando un rico tapiz de pensamiento. As he observes the whales, he is struck by their majesty and the deep mysteries they embody. Al observar las ballenas, se siente impresionado por su majestuosidad y los profundos misterios que encarnan. This reflection deepens his understanding of the interconnectedness of all beings in the world. Esta reflexión profundiza su comprensión de la interconexión de todos los seres en el mundo. Ultimately, Ishmael recognizes the transient nature of life and the inevitability of fate. En última instancia, Ismael reconoce la naturaleza transitoria de la vida y la inevitabilidad del destino. The chapter closes with a meditative tone, leaving the reader to ponder the weight of existence. El capítulo cierra con un tono meditativo, dejando al lector ponderar el peso de la existencia. Through this journey of thoughts, Ishmael invites us to reflect on our own place in the universe. A través de este viaje de pensamientos, Ismael nos invita a reflexionar sobre nuestro propio lugar en el universo. He seeks to illuminate the profound truths hidden within the whaling life, beckoning a deeper understanding. Busca iluminar las profundas verdades ocultas en la vida ballenera, llamando a una comprensión más profunda. Thus, the chapter serves as a philosophical meditation, inviting the reader to delve deeper into their own thoughts. Así, el capítulo sirve como una meditación filosófica, invitando al lector a profundizar en sus propios pensamientos. In this way, Ishmael crafts a narrative that transcends mere adventure, elevating it to a realm of introspection. De esta manera, Ismael crea una narrativa que trasciende la mera aventura, elevándola a un reino de introspección. This chapter, rich in meaning, ultimately asks us to confront the mysteries of life and death. Este capítulo, rico en significado, nos pide en última instancia que enfrentemos los misterios de la vida y la muerte. In the depths of the ocean, profound truths await discovery. En las profundidades del océano, esperan descubrimientos verdades profundas. As Ishmael concludes, we are left to navigate our own existential waters. Al concluir Ismael, nos quedamos para navegar nuestras propias aguas existenciales. Thus, Chapter 36 becomes a poignant reflection on existence itself. Así, el capítulo 36 se convierte en una reflexión conmovedora sobre la existencia misma. Moby Dick by Herman Melville, Chapter 37. Moby Dick, por Herman Melville, capítulo 37. In this chapter, Ishmael reflects on the nature of whaling and its impact on mankind. En este capítulo,
Ishmael reflexiona sobre la naturaleza de la caza de ballenas y su impacto en la humanidad. He contemplates the sacrifices made by whalers who risk their lives on the sea. Contempla los sacrificios realizados por los balleneros que arriesgan sus vidas en el mar. Ishmael acknowledges the dangers but also the allure of the whaling profession. Ishmael reconoce los peligros, pero también el atractivo de la profesión ballenera. The chapter further explores the relationship between man and nature, especially in the harshness of the ocean. El capítulo explora más a fondo la relación entre el hombre y la naturaleza, especialmente en la dureza del océano. Ishmael muses on how whalers must possess both bravery and a sense of duty. Ishmael medita sobre cómo los balleneros deben poseer tanto valentía como un sentido del deber. He reflects on the camaraderie among whalers, who bond over shared experiences and dangers. Reflexiona sobre la camaradería entre los balleneros, que se unen por experiencias y peligros compartidos. This sense of brotherhood provides a stark contrast to the loneliness of the vast sea. Este sentido de hermandad proporciona un fuerte contraste con la soledad del vasto mar. As Ishmael delves deeper into his thoughts, he grapples with the morality of whaling. A medida que Ishmael profundiza en sus pensamientos, lucha con la moralidad de la caza de ballenas. He considers the ethical implications of hunting such magnificent creatures. Considera las implicaciones éticas de cazar a tales criaturas magníficas. Despite the dangers, Ishmael is drawn to the adventure and freedom that whaling offers. A pesar de los peligros, Ishmael se siente atraído por la aventura y la libertad que ofrece la caza de ballenas. The narrative explores the complexity of human desires intertwined with nature's raw power. La narrativa explora la complejidad de los deseos humanos entrelazados con el poder bruto de la naturaleza. Ishmael's reflections serve as a microcosm of the larger themes within the novel. Las reflexiones de Ishmael sirven como un microcosmos de los temas más grandes dentro de la novela. The chapter culminates in a poignant meditation on life, death, and the pursuit of meaning. El capítulo culmina en una meditación conmovedora sobre la vida, la muerte y la búsqueda de significado. Ishmael's inner turmoil mirrors the chaos of the whaling industry. El tumulto interno de Ishmael refleja el caos de la industria ballenera. He acknowledges that every whaler is, in some way, a part of the greater cycle of nature. Reconoce que cada ballenero es, de alguna manera, parte del ciclo mayor de la naturaleza. In this journey he finds a deeper understanding of humanity's place in the world. En este viaje, encuentra una comprensión más profunda del lugar de la humanidad en el mundo. Ultimately, Ishmael's contemplations reveal the duality of man's existence, both creator and destroyer. En última instancia, las contemplaciones de Ishmael revelan la dualidad de la existencia del hombre, tanto creador como destructor. This chapter encapsulates the essence of the human experience, bound by the sea and its mysteries. Este capítulo encapsula la esencia de la experiencia humana, atada al mar y sus misterios. Ishmael's insights resonate beyond the whaling industry, touching upon universal themes of existence. Las ideas de Ishmael resuenan más allá de la industria ballenera, tocando temas universales de existencia. The narrative style intertwines the philosophical with the poetic, characteristic of Melville's writing. El estilo narrativo entrelaza lo filosófico con lo poético, característico de la escritura de Melville. Through Ishmael's voice, the reader is invited to ponder their own place in the cosmos. A través de la voz de Ishmael, se invita al lector a reflexionar sobre su propio lugar en el cosmos. This chapter stands as a testament to Melville's exploration of humanity's complexities. Este capítulo se erige como un testimonio de la exploración de Melville sobre las complejidades de la humanidad. In closing, Ishmael's reflections on whaling serve as a microcosm of the struggles we all face. En conclusión, las reflexiones de Ishmael sobre la caza de ballenas sirven como un microcosmos de las luchas que todos enfrentamos. Ultimately, the chapter invites contemplation of the moral dilemmas inherent in human pursuits. En última instancia, el capítulo invita a contemplar los dilemas morales inherentes a las búsquedas humanas.
Moby Dick by Herman Melville, Chapter 38. Moby Dick por Herman Melville, Capítulo 38. In this chapter, Captain Ahab, consumed by his obsession, prepares to confront the whale once more. En este capítulo, el capitán Ahab, consumido por su obsesión, se prepara para confrontar a la ballena una vez más. He gathers the crew, his fervent speech igniting a fire within their hearts. Reúne a la tripulación, su ferviente discurso enciende un fuego en sus corazones. They are eager, caught in the whirlwind of Ahab's relentless ambition. Están ansiosos, atrapados en el torbellino de la implacable ambición de Ahab. Ahab speaks of revenge, painting a vivid picture of the great white whale's terror. Ahab habla de venganza, pintando una vívida imagen del terror de la gran ballena blanca. His words resonate deeply, drawing the crew closer to his dark desire. Sus palabras resuenan profundamente, acercando a la tripulación a su oscuro deseo. Ishmael, narrating the fervor of the moment, feels the weight of Ahab's madness. Ishmael, narrando el fervor del momento, siente el peso de la locura de Ahab. The anticipation builds as they ready themselves for the hunt ahead. La anticipación crece mientras se preparan para la cacería que les espera. Ahab's obsession becomes a binding force, uniting the crew under his dark banner. La obsesión de Ahab se convierte en una fuerza unificadora, uniendo a la tripulación bajo su oscura bandera. They share a collective thrill, driven by the promise of glory or doom. Comparten una emoción colectiva, impulsados por la promesa de gloria o perdición. As the ship sails onward, the shadows of the past loom large. A medida que el barco avanza, las sombras del pasado se ciernen sobre ellos. Ishmael reflects on the madness that grips Ahab, foreseeing the potential tragedy. Ishmael reflexiona sobre la locura que agarra a Ahab, previendo la posible tragedia. The chapter closes with a sense of impending conflict, echoing through the crew's hearts. El capítulo cierra con una sensación de conflicto inminente, resonando en los corazones de la tripulación. Ahab's figure looms over them, a harbinger of fate as they sail into the unknown. La figura de Ahab se cierne sobre ellos, un presagio del destino mientras navegan hacia lo desconocido. The ocean stretches before them, a vast expanse that holds both promise and peril. El océano se extiende ante ellos, una vasta extensión que guarda tanto promesas como peligros. With each wave, the tension mounts, a reflection of Ahab's inner turmoil. Con cada ola, la tensión aumenta, un reflejo del tormento interno de Ahab. The crew's loyalty is tested, caught between Ahab's vision and their own fears. La lealtad de la tripulación se pone a prueba, atrapados entre la visión de Ahab y sus propios miedos. The narrative swells with emotions, a precursor to the storm that brews ahead. La narrativa se inflama con emociones, un precursor de la tormenta que se avecina. Ahab's voice, fierce and unwavering, becomes the clarion call for their journey. La voz de Ahab, feroz e inquebrantable, se convierte en el llamado claro para su viaje. They are bound by fate, each man an integral part of Ahab's singular quest. Están atados por el destino, cada hombre una parte integral de la singular búsqueda de Ahab. As the horizon darkens, the heart of the whale awaits their approach. A medida que el horizonte se oscurece, el corazón de la ballena espera su aproximación. This chapter embodies the relentless pursuit of vengeance, a theme central to Ahab's character. Este capítulo encarna la búsqueda implacable de venganza, un tema central en el carácter de Ahab. The crew's resolve solidifies, united in purpose as they venture forth. La determinación de la tripulación se solidifica, unida en propósito mientras se aventuran hacia adelante. Ahab's monomania foreshadows the challenges they will face upon the open sea. La monomanía de Ahab presagia los desafíos que enfrentarán en alta mar. In this dance of fate, the harpoon is primed, awaiting its moment. En esta danza del destino, el arpón está listo, esperando su momento. Moby Dick by Herman Melville, Chapter 39. Moby Dick de Herman Melville,
capítulo 39. In this chapter, Ishmael reflects upon the significance of the whale's spout. En este capítulo, Ismael reflexiona sobre la importancia del soplo de la ballena. He describes how it serves as a sign of the creature's presence. Describe cómo sirve como un signo de la presencia de la criatura. The spout, like a fountain, announces the whale to the world. El soplo, como una fuente, anuncia la ballena al mundo. Ishmael muses on the nature of hunting, equating it to a dance of fate. Ismael medita sobre la naturaleza de la caza, equiparándola a una danza del destino. He contemplates the thrill and danger inherent in pursuing such mighty beings. Contempla la emoción y el peligro inherentes a la persecución de seres tan poderosos. The chase is both an art and a brutal act of survival. La caza es tanto un arte como un acto brutal de supervivencia. Ishmael recalls the many times he has witnessed the spout from afar. Ismael recuerda las muchas veces que ha visto el soplo desde lejos. Each sighting evokes awe and anticipation within him. Cada avistamiento evoca asombro y anticipación en él. He likens the spout to a signal flare, summoning sailors to adventure. Lo compara con una bengala, convocando a los marineros a la aventura. There is a poetic quality to the act of spotting the whale's spout. Hay una calidad poética en el acto de avistar el soplo de la ballena. He emphasizes the whale's majesty, which dwarfs mere men. Enfatiza la majestuosidad de la ballena, que eclipsa a los hombres comunes. The chapter captures Ishmael's admiration for the sea and its mysteries. El capítulo captura la admiración de Ismael por el mar y sus misterios. He reflects on the lessons learned from the ocean's depths. Reflexiona sobre las lecciones aprendidas de las profundidades del océano. Ishmael's thoughts reveal a deep connection to nature's grandeur. Los pensamientos de Ismael revelan una profunda conexión con la grandeza de la naturaleza. As he ponders, he feels both insignificant and part of a grand design. Mientras reflexiona, se siente tanto insignificante como parte de un gran diseño. The spout becomes a symbol of hope amidst the dangers of whaling. El soplo se convierte en un símbolo de esperanza en medio de los peligros de la caza de ballenas. With each tale of the hunt, the allure of the whale grows stronger. Con cada relato de la caza, el atractivo de la ballena se vuelve más fuerte. He expresses a yearning for the open sea and its uncharted territories. Expresa un anhelo por el mar abierto y sus territorios inexplorados. Ishmael's reflections serve as a reminder of man's humble place in the cosmos. Las reflexiones de Ismael sirven como un recordatorio del lugar humilde del hombre en el cosmos. The chapter closes with a sense of longing for the next adventure. El capítulo cierra con un sentido de anhelo por la próxima aventura. As he prepares for the upcoming challenges, Ishmael's spirit is invigorated. Mientras se prepara para los próximos desafíos, el espíritu de Ismael se siente revitalizado. The whale's spout continues to haunt his thoughts, an everlasting symbol of the unknown. El soplo de la ballena continúa acechando sus pensamientos, un símbolo eterno de lo desconocido. It serves as both a lure and a warning, embodying the duality of the sea. Sirve tanto como un cebo, como una advertencia, encarnando la dualidad del mar. Thus he stands on the brink of discovery, ready to embrace the challenges ahead. Así, se encuentra al borde del descubrimiento, listo para abrazar los desafíos que vienen. Moby Dick by Herman Melville, Chapter 40. Moby Dick de Herman Melville, capítulo 40. In this chapter, Ishmael reflects on the nature of whaling and its dangers. En este capítulo, Ismael reflexiona sobre la naturaleza de la caza de ballenas y sus peligros. He recalls the various methods used to capture whales, each fraught with peril. Recuerda los diversos métodos utilizados para capturar ballenas, cada uno lleno de peligro. The chapter delves into the anatomy of the whale, a creature of both beauty and terror. El capítulo profundiza en la anatomía de la ballena, una criatura de belleza y terror.
Ishmael describes the great Leviathan as a being that commands respect and fear. Ismael describe al gran Leviatán como un ser que merece respeto y temor. He contemplates the implications of hunting such a majestic creature. Contempla las implicaciones de cazar a una criatura tan majestuosa. Ishmael muses on the relationship between man and nature in this brutal pursuit. Ismael medita sobre la relación entre el hombre y la naturaleza en esta brutal persecución. The harpoons, as he notes, are instruments of death, yet they symbolize human ambition. Los arpones, como él nota, son instrumentos de muerte, pero simbolizan la ambición humana. He recalls his own experiences aboard the Pequod, filled with camaraderie and conflict. Recuerda sus propias experiencias a bordo del Pequod, llenas de camaradería y conflicto. The sailors, bound by fate, share a deep bond forged through shared trials. Los marineros, unidos por el destino, comparten un profundo lazo forjado a través de pruebas compartidas. Ishmael reflects on the philosophy of whaling as a pursuit of knowledge. Ismael reflexiona sobre la filosofía de la caza de ballenas como una búsqueda de conocimiento. He feels that every hunt reveals more about the nature of existence. Siente que cada caza revela más sobre la naturaleza de la existencia. The chapter evokes a sense of existential pondering, common among sailors at sea. El capítulo evoca un sentido de reflexión existencial, común entre los marineros en el mar. He acknowledges the fear that accompanies each expedition into the deep. Reconoce el miedo que acompaña cada expedición en lo profundo. Ishmael describes the ocean as both a provider and a predator. Ismael describe al océano como un proveedor y un depredador. The allure of the hunt compels men to risk their lives for glory and profit. El atractivo de la caza impulsa a los hombres a arriesgar sus vidas por gloria y beneficio. Ishmael draws parallels between whaling and the broader human condition. Ismael traza paralelismos entre la caza de ballenas y la condición humana en general. He notes that both pursuits often lead to destruction and loss. Nota que ambas búsquedas a menudo conducen a la destrucción y la pérdida. The chapter concludes with Ishmael's resolve to embrace the challenges ahead. El capítulo concluye con la determinación de Ismael de abrazar los desafíos que vienen. His spirit, though wary, is eager to delve deeper into the mysteries of the sea. Su espíritu, aunque cauteloso, está ansioso por profundizar en los misterios del mar. The ocean calls to him, an endless expanse of opportunity and peril. El océano lo llama, una extensión infinita de oportunidades y peligros. Ishmael's journey is one of exploration, both external and internal. El viaje de Ismael es uno de exploración, tanto externa como interna. Each chapter of his life at sea teaches him something profound. Cada capítulo de su vida en el mar le enseña algo profundo. Ishmael's musings remind us of the fragility of life amidst nature's might. Las reflexiones de Ismael nos recuerdan la fragilidad de la vida en medio del poder de la naturaleza. Thus, he prepares to face whatever the ocean may bring. Así, se prepara para enfrentar lo que el océano pueda traer.